así es como se está viviendo este Carnaval Palmares 2024. Ya se aproxima la banda Magic Sounds y ya pronto está para llevar a este punto, a unos 100 metros del Estadio Palmareño Solís, que es donde nos encontramos en este cantón número 7 de la provincia de Alajuela, aquí en Costa Rica. Estos son los Carnavales Palmares 2024, alegrando el ambiente en esta hermosa comunidad palmareña. Magic Sounds con esencia limonense, agosto 2014, dice la pancarta que anuncia su presentación.
siempre presente. No olvides suscribirse, comentar, dar like y compartir los videos.